Nikotyna i chmiel na finiszu prezydenckiej kampanii. Mogło to lepiej zdarzeć. Adam Hybel, rocia serdeczno na gorąco kawa. Ja wiedzę, na co ty dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, solarium, a tyś bielezna i bade bukse. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W KSB i Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słepsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Ale musimy sobie przenieść perzynka w czasu, bo cię to nagrywu, to jeśli nie weszła ta atomowa bomba, jaką publikował onet.pl, który docar do ledzy, ja ci wespół robile z Karola Nawrockim, cię robił w Łechronie w klubach i miał tam so zajmać tyś dostarczywaniem putanów. To je płeprawdze bardzo mocny zarzut i coś, z czego nie wyobraził so, żeby kto staci był głową państwa. No i ta płegwercha gwestyś baro bandze rozgrzewała na ją do samy welowny cesie. Ale tu tyś jakie wam godu je coś takiego, że dzisiaj te pogwerche tak nie dzejają na elektorat i nie grzeją na ją, temu, że prosto jesteśmy spolaryzowani, że tych terny popierają Nawrockiego i tak nie wierzą w te publikacje. Zresztą Karol Nawrocki tu chce ich udać do sądu. Redakcja za te, jak on twierdzi, pomówienia. To jest bardzo ciekawy, bo on nie składa tu do sądu wniosków w welownym trybie, który by nakazywał sądowi załatwić ta sprawa w 24 godziny. Jego pracownice twierdzą, że to temu, że on sobie, że oni udokaznią, że on mimo prawdę, że on po prawdzie so tym zajmą i wtedy on może jeść więcej stracec, a straszec sąda na zasadzie sąd so zajmie tym i tak płewelację, a tere prosia do urnów za mną welować, to jedzie stoi się sytuacja. Ale tak jak ja wam godu, te pogwerche dzisiaj nie mają takiego cesku, to może być tak, że wcale to co nie przełoży na welowny rezultat. Sondaże wskazywają, że oni idą łeb w łeb. Sondaż z poniedziałku, że 1% wicimo nawet Rafał Trzaskłewski. To dziwny, bo matematyczno po pierwszej turze wychodziło, że tak dosyć spokojno to Nawrocki by miał dobywać. No i tyś sondaż Opinia 24 przeprowadzony i we wtorku opublikowany wskazywał tyś bardzo ciekawą rzecz, to znaczy kuli procent respondentów by welowało z Wiolgą Hancą na kandydata, bo co innego je welować, ale so nie cesiec, jak Głewin, a co innego welować i tak po prawdzie chętno to zrobić. No i tu Trzaskłewski ma przewaga, bo 36% chce go tak z czystym sebieniem welować, a Nawrocki 24%, co wskazywa, że ty mniej zdecydowany, mniej zdeterminowany będą tu decydować i może temu prawie bać inaczej, że to prawie te pogwerche, taci zniechęcywani i demobilizowani elektoratu tu będzie skuteczny. Uzdrzymy. A teraz przechodzimy do dalszego dzieła naszej analizy. Internet łebarchnił po tym, jak pora polityków łebywatelści koalicję i Sławomir Mencen, a przede wszystkim kandydat tyś Rafał Trzaskłewski z płetkę leso na piwie. Internet łebarchnił też na rechli tyś tym, co wzuł kandydat popierony przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki na wizję w trakcie debatę do Gambę. I od tego prawie zaczniemy chronologiczno łemawiani tych kwestiów. Co on wzuł? Jak sobie okazywał, wzuł snus. To jest legalno substancją nikotynowo, to jest tobaka, która nas bierze do gambę, płet zambę, czy jakoś tak. Ja kiedyś to próbował, paskudztwo jak diacheł, nie wiem czemu to ledze bierzą, ale co kto lubi. I łeburzeni było, że nie możemy prosto popierać takiego kandydata, który nie jest w sztandze tych 2 godzinów wytrzymać bez nikotyny, jak to wezdrzy, to jest jakiś tam luntrus i tak dalej. I dobra, na spokojno teraz. To jest substancja, która jest legalna, która można brać, ale wedle mnie wielkim fopa było w zancy tego na takim metal, jak on to wzuł i w takim kontekście, to mogło wezrzeć Lechłe. Przede wszystkim, co on zrobił Lechłe?
że on z tym ukrywał, że on to jakoś tam zakrywał sobie gamba, coś tam na chudko brył, wtedy możemy mieć podejrzenia, że on brył coś insigłe, że nie wiedząc co, nie wiedząc jak, że to zachowanie było bardzo dziwne. No i pytanie za czym sobie coś takiego robić w tak woźnym sztuce, kiedy sobie biotkuje na ostatnim tydzeniu głosę. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, w polskiej kulturze nie ma takiego brani, to bać terno by było jakoś tam łetczetywuny jak no norma. Meka siebie, mamy pewna inaczej. Ja sobie pozwolę nie z tego pięknego roga, ale taką lukrecjową, niemdapłodową marci, ale ja sobie zażywam i wzerita. Jeśli ktoś zieje w kasiepści kulturze, tak jak pewno wiksidzylu obzerników, to wama nic nie go do tego, że o, ten chybel to i niepływoźny, bo on na wizję zażywo. Była wieta, że w naszej kulturze to jest normalny. Że tak sodzeje, my coś takiego robimy, to nikogo nie łebrozio. Mało tego, ja bym miał was poczęstować, ale no nie za bardzo mum jak. I to jest normalny. Ale jeśli my go do polskiej kulturze, to tam nie ma czegoś takiego i teraz Karol Nawrocki zrobił coś, co prosto nie jest przejanty i może to bez bardzo lechłe łedebruny. Z drugiej strony jego procemnice zaczęły kampania, wiaciło nigodele, że on jest ćpun, że to były narkotyki i tak dalej, no to była też przesada i to jest bardzo słaby wedle mnie. Bardzo słabo jest taka krytyka tego kandydata, bo ona się odwoływa do tak niskich praktyków, jakie robi też rusko propaganda. Wiemy dobrze, że oni pokazywają Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy, jak no narkomanach, teren bierze kokaina, jeśli on so tak płenosu drapie na wizję, to zarę oni, bo on coś tam wcygał. I no umówmy się, to jest odnosianie się do bardzo niskich instynktów, do takiego prosto łebrzedzywania dredziego człowieka innyma. To jest słabo propaganda, na którą łapią so ledze z IQ szlore kubota, ale są też taci współleznie. Wiemy, że też są te memy i one też w polskim internecie krążą. No ale dobra, jeśli my krytykujemy rusko propaganda, to bądźmy też konsekwentni i nie róbmy sami taci propagandę procent kandydatowi, którego my nie lubimy, że on jest narkomana, nie? Choć stereotypowo to fejn westrzy, bo jak to jest chuligan, jak to jest kibol, to jest narkotyci i mamy fejn łebrzedzywanie obrazu. No ale to jest słaby wedle mnie. No ale dobrze, było to niefortunny, co Karol Nawrocki zrobił, ale też nie przesadzajmy, nie róbmy z tego jakiegoś cyrkusu. No ale dredzi cyrkus, co w internecie dzieje, to przez to, że Sławomir Mencen płetku są na piwie. I do tego zaraz przejdziemy, ale jest taki mały kontekst. I dzieje to, że i Karol Nawrocki, i Rafał Trzaskłewski byli rociony do Sławomira Mencena na jego karneli YouTube'owi, gdzie ich wepitywu to cięłeni są płet, piszą płet postulatama, jaci są jego postulatama, żeby prosto elektorat teren welowu Sławomira Mencena, teren mógł sobie jakoś ładnie sprawdzać na wiele te postulaty, które są jemu bleści, ban zrealizował każdy z tych kandydatów. To było misterści zagrani, musimy przyznać, bo nieczęsto się zdarzy, że ten, kto był na trzecim placu, kto nie dobył popiercy, je wiedząc, że później kandydace, które dobyli wiksi popiercy dostali do redziturę, będą musieli zabiegać swojego głosu. Ale Mencen wecesnął z tej sytuacji tyle, co mógł, bo tu sobie okazało, że to łeni muszą do niego przejechać do Torunia, to łeni muszą jak piesci pobiegać w kół niego, pomerdać łegłena, żeby łen chcą jakoś tam ich płeprzec. No, to jest prosto misterstwo, które no gwez bardzo procentowało później. Do tego też przejdziemy. I tu w lepszej sytuacji nalos so Rafał Trzaskłewski, bo w jedno w lepszej sytuacji jest ten, który so tylko później. Może dobrze by było nagrać te chyba dwie rozmowy i nie zanaleźno później je emitować, ale no, inaczej insza formuła tu zadecydowała. Mają wielki żol tych, którzy są za Nawrockim, albo którzy Nawrocki go traktują jak najmniejsze zło, że on był tam pierwszy po pełnym nagrywany, a w takim prime time pokazał so Trzaskłewski, ale to wychodzi też z tego napiętego kalendarza kampanijnego. Nawrocki prosto później musiał jechać, też nie miał czasu na żadne piwko ani nic takiego. Tymczasem Trzaskłewski miał. Wedle mnie to było zaplanowane. Radosław Sikorski siedział od 2 godzinów w karczmie Sławomira Mencena. No i w takiej sytuacji to było też pewne postawienie Mencena, to wylezenie na piwę, że no, jak oni prześle do jego karczmy, jak oni rocią, jak oni przejale jego rodźba do studia, no to
on by miał tyś przejąc ich rodźba do karczmę. No, ciul so peżna zobowiązany i musiał tam iść, wedle mnie. I do tego zarę przędze ma, ale jeźle idzeło to jak trzaskłe wściwe pod na tej całej rozmowie, no tyś wedowałby so, że no bardziej logiczny, co może zrobić trzaskłe wści, które biodkuje głosem mencenowców, to zgłedzać co na wsiedkłe, podpisać wsiedkłe, powiedzieć, że jeźle jo rechli godu, że je inaczej, no to tereni, jo ciasto so z wama zgodzą. Nie. Zagrał jak na sobie dość twardo, jak na człowieka, który bardzo często jakieś niekonsekwencje wyraził w swojej kampanii, no to on dość twardo zagrał, trzeba przyznać. No i w tej całej jego zagrywce fajnie weszło to, że on nie podpisał się przed tym siedcim. To wezdrało pewna krędziowe, ale przed tym przede mnie nie stracił tyś za wiele w łeciach lewicowych przystojników. Ale później to piwko z Mencena, to była ciekawa akcja. Były oni so spłetkele, tam sobie pile, niby bezalkoholowi, ale kto tam wie, to ja akurat bezalkoholowi, żeby nie było. No i co? Ta gotka nie była jakoś tam zobowiązywająca, nic tam nie było załatwione, ale wzbudzała ona po prawdzie bardzo stanowczą reakcję. Reakcja tu dodajmy, że też w wielkim dzielu botów, bo bardzo często był taki kopiuj w lemi w spole z nowych mediach, że do nechcias ja był za Mencena, ale teraz banda za Brauna, bo on nas zdradził i tak dalej. Genau ten sam tekst, wiele rozmaitych dziwnych kłętów, także był też atak botów, ale nie osiekiwajmy so. Wiele prawdziwych przystojników Mencena też so cieje zdradzonych. Bo on miał wewrócać stół na rambę, on miał biodkłewać z tym popisa, a tu on sobie prosto idzie z nima na piwę. Tymczasem Sławomir Mencen deklarował na portalu X, że on prosto był rociony, że tam jest kwerści był i że on na piwo może iść na kawę, czy na wino, czy na równo co z Kłeźnym, i z Kaczyńskim, i z Zandberga, i z Donalda Tuska. Jemu to nie przeszkodza, jemu to nie robi, bo pogadać może z Kłeźnym. I on tam też wskazał taką swoją programa, jaką on budeje, znaczy nie programa partyjna, ale programa rozwoju tej partii, może tak, że on chce trafić też do takiego elektoratu normików, takich normalnych ledzych, które nie są radykalne, że on chce pokazać taką młec polityczną, która może przekonać tych, które jakoś mocno dejowo nie są po prawej stronie, ale chcą prosto mieć dobrze funkcjonujące państwo i ta wizja, która prezentuje Konfederację, do nich paseje. I że tu prosto trzeba gadać z rozmaitymi ledzami, trzeba docierać do rozmaitych elektoratów. I może być tak, że Braun zwesco peżna mencenowców, które i tak widzą, że na przykład chce wybierać Brauna, ale uznali, że to jest polityczny plankton, a teraz widzą, że no, te procenty, co dobył Braun, to wcale nie jest taki plankton i może warto jemu zawierzać. Ale myślę, że Mencen tyś mo zweskuny wiele takich normalnych ledzy były wzeryta. On był łeplwuny, on był traktowany jak no radykał, faszysta i tak dalej. Czy słuszno, czy nie słuszno, to tam nie wchadujmy w ta dyskusja, ale jeśli ten mainstream polityczny, który go brzedzą, zaczyna z nim gadać przepiwie, to ten elektorat, który był może zniechęcony do niego, zaraz twierdzi, no dolebok, ta konfederacja wcale tak zło nie je. I to może być ten końcowy rezultat. I ktoś może gadać, ale to świadczy o tym, że on nie rozumie polityki. Ja w większości ledzy nie rozumie polityki, nie ma co sodzeływać. Godajem się, jak on mógł so spłetkać na piwie z kłegums, kto rechli tak lechło nim godą. No prawie. Fakt, że on so z nim potyko na piwie, jest wielkim jego sukcesa, bo on pokazywał, słuchaj ta, łeni mnie łebrzedzywele, łeni mnie tak traktowele i tak dalej, a tere łeni so ze mną na piwo ugadywają. I odobeł. Tak to wezdrzy. Ale to jest to solarium? A tu jest galotów mają, a wsiadci go. Ewele. No coś ty mają. Sromłe te nie ma. Jena seja. Pochwalony Jezus Chrystus, watumota to solarium, jo? Jo, bo ja so chcę palec, bo sąsad on mnie so chwali, że on był do Maroko jachuny, a taci fejdłe palony on przeszedł. Ja so myśla, te diable, te mnie Niemcy so chwalił. Ja so tu fejn łepala, ja mu rzeka, że ja był w Egipcie, o. Jo, ale ja widzę watumota fejn, to aż tak świeci, jo, fejn to je, jo. O, tu idę kupić, bo ja chcę tym łej na walentynci coś. Tu też taci...
Ale to... nie, to jest za mały. A coś to je? To ani to na cece nie je, ani slotka nie zakryje. Weź i to na usie nałozie, co to i nie przewieje. O! No jo! Dobrzyńca, solarium Kuelchani, Wielgowies. Mumetyś bielezna do kompanii i takowa wieta. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Takich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjdzie, ja sobie świtu zaraz. Witum, a co? Dzyseme w lesy nie jest me, drzewa me nie wynosią, co? Panie lesny, że ja tam rozwezna tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a we zare robić afera. Wietewków, jo. Ale żeby teli wietewków nażnąć, żeby to w trzekłe nie zrasa wycyngać, tym będę głową całych dojść. Oj, tam nie woźny. Ja tu chcecie to zgipsować? ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie są plany zmieniły biznesowe. Plany biznesowe, a ja ci wymielę przódę plany biznesowe. No przódę ja sam mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja ja tam miał, a teraz jest ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowele. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić, traci załowy eleganckie. Ale tu w Kolcyger tałe nie mają też płotę, nie? Jo. Ja muszę płot założyć, bo ja wczoraj kupił węgiel, 2 tony. Dzisiaj rano wyszedł i widzę plus 1 tona łystała. Kto mnie to ukradł w nocy? A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić tyś, bo ta co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłęło, co tam płęło mało, bo tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawa, że to są się... Zbłego? A oni tu jest flaster mają, to co ta droga uprawia? Dobrzyńca Cygiert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygiert. Serakłewskłe wigłyda. Te wedle mnie w taci dalszej perspektywie Sławomir Mencen dobył to, że bandze znaczącą polityczną młecą, że on so ugrunteje jak no kto je jakiś tam rozemny, on nie odpalił protokołu 1%. Starsi welownicy, znaczy starsi, no w moim wieku prosto idę tych tacich, co nie pierwszy raz są na welacje, pamiętają, że kiedyś kandydata taci prawice to był wiedno Janusz Korwin-Mikke i on wiedno dobił tak coraz więcej procent, tam w 5% wskakiwał w desant, taci były sondaże, ja ci pokazywał, że on tam może coś zdzejać. Potem na tydzień przed welacją on zaczął gadać, że tam białci są mniej inteligentni jak chłopi, że wódca trzeci Rzesie wcale nie wiedzą o zagładze Żydów i o tym, że co tam są w lagrach działo. Jakiś taci łetpałe ciasto cidłego człowieka. No i wtedy to popiarcy spodał do 1%, bo on nie rozumiał, albo nie chciał rozumieć, albo taci miał styl, że w polityce trzeba przekonywać nie z tych, którzy są zgodzają w 100% ze mną, ale pokazać program, który jest atrakcyjny też dla tych, którzy nie do końca są ze mną zgodzają. Bo na tym polega polityka. Nie ma dwóch takich ledzy, co mają istny postrząt. I Korwin-Mikke tego albo nie rozumiał, albo nie chcą prosto tak funkcjonować. Nawet w filmie dokumentalnym, ja ci powstał płytać im wielkim sukcesu Kongresu Nowej Prawicy w Europarlamencie, ktoś tam sobie wypowiadał, to był Błedej Berkowicz, ale nie wiem gwes, że Korwin-Mikke ma coś takiego, że on, jak je na spotkaniach z elektorata, to on chce przekłonać kogoś do ciasto swojego pozdrzadku, że przyjdzie ktoś i coś tam rzecie, że ja sobie popieram, bo te coś tam nie wiem, bo jak te bandzesz to Niemcy kolejków w publicznych szpitalach, no to normalno polityk się uśmiechnie i rzecie, ja tak bandzę, a on nie, on go do nie, ja zlikwideja prywatne szpitale i zniechęciwo tego kogoś, bo on chce go przekonać na 100% do swojego pozdrzadku, a nie prosto stwierdzać, no okej, możemy się nie zgadzać we wszystkim, ale ja jem dobry kandydat dla ciebie. Tymczasem Sławomir Mencen bardziej w taki sposób zdrzy. On chce przekonać tych, którzy może nie mają takiego pozdrzadku na wszystkie sprawy, co on, ale łeglowo ten program jest atrakcyjny dla tych ludzi. To jest jego taktyka. Ja ci łena przeniesę końców rezultat to ma uzdrzymach. To może rzec, no dobra, ale on skończy tak jak skończyła Nowoczesna, jak skończyła Trzecia Droga, to znaczy jak no taka przestawka do PO, który na samodzelno nie jest w stanie nic zrobić. Może tak być, ja nie wykluciwam.
Może tak bec, to by było dość dziwne, żeby Sławomir Mencen był później posilca PO, czy tam czegoś, co wystartował raza z nima, albo co tam moja jakiś pora procent, ale nimo nic do rzekniancy, że on bardzo tacim dredzim hołownią. Może tak bec. Ja nie godzę, że gwestere przed Konfederacją je wielgo przyjemność, ale to był taki krok, który oni wedle mnie musieli zrobić, żeby sobie oderwać od tej skrajnej prawicy. I tere prosto balaje po ich stronie. Może so udo ta akcja, może so nie udo, ale oni musieli ta akcja zainicjować ze swojej perspektywy. Czy to jest dobrze dla wszystkich, no to musimy sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, że Konfederacja bandze taką młecą polityczną, z jaką so insi liczą. Na tere możemy uznać mimo wszystko to, co Mencen zrobił za sukces, bo jeszcze rok nazad, when był radykała, z którym establishment nie chce gadać, a teraz ten establishment robi wielki zabiedzi, żeby tak zaplanować sobie spotkanie na jego karnelu na YouTube, żeby później on jeszcze łaskawie mógł przyjść do nich na piwę. Bo oni na tym PR-owo zweskają, to je ich rozgrywka, ale są fakt, że oni muszą robić rozgrywka z Mencena i wskazywał, że ten polityk baro wiele dobył. Kto stracił? Stracił gwes elektorat i stracele przestojnica, a przede wszystkim partio i sami kandydace Magdalena Biejat i Szymon Hołownia. No oni są nowiksi ma przeżnięty, ma to je widzec i no tu są okazywo, że oni musieli z dnia na dzień prosto rzec, dobra, to teraz wszyscy popierują trzaskłe wścigłe, a Mencenowcowie nie muszą w taki sposób odnosić do niżonego z kandydatów. Do tego to trzaskłewści muszą sobie płyfatygłewać do nich. Także tu je widzę, jak wiele stracą te przestawci obywatelści platformach, które gdzieś tam są, to oni są tyma nowiksima stratnyma. I jest jedna rzecz, myślę, nowoźniejsza, teren na końc, nowoźniejsza staci lecci perspektywę. Taci dla nas na co dzień, bo polityka to jest rzecz, jaką my ziejemy, ale my też ziejemy swoim dzieciem. Słuchaj, my jesteśmy oburzeni tym, że politycy są spotkali na piwę. Była istna sytuacja nie tak dawno, że Robert Mazurek miał geburstak i rocił do karczmy polityków, których on znaje, no bo tak robę tam spotyka się z nima. Na wizję oni gadają o polityce, a prywatną o tym, jak tam dzece rosną i jakieś tam insi rzeczy pierdołe. Adrian Zandberg napisał coś takiego i tu pokazał też, że lewica nie jest jakoś tak bardzo oburzono tym, bo niektórzy myślą, i to też Sławomir Mencen w tej notyrce, którą on wystosował, napisał, że prawie Nawrocki mógł zweskać na tym piwie, bo ledze łet trzaskłewści ti bardziej lewicowi, co teraz w dredziturze popierają trzaskłewści, mogą sobie stać ustawiony, zdemobilizowany, ale Zandberg tu też fajnie z tego wyszedł, pokazał, że no nie, że to jest normalne, że ledze idą sobie pogadać, że w Sejmie też jak na cygareta idą politycy rozmaitych łebców, to sobie gadają o pierdołach, no bo to jest normalne, my wszyscy jesteśmy ledze. I teraz wzery to jak my jesteśmy jak nas pole na rozgrywuny, przez media, przez polityków, jak my jesteśmy polaryzowani, że my są ume sztridować we wsiedkłe, że my mamy biodkłewać, idź na noże, i że my wzyramy na tych polityków, że oni ze sobą biotkują i później jak oni się spotykają na piwie, to my są wszyscy ciejemy zdradzony. Ale czemu zdradzony? Bo my są cały czas grezemy, a oni się rozumieją normalno pogadać, bo są głędze na chrobetę. A może prawie my też zaczniemy się tak zachowywać. Że okej, jakiś polityczny płest, ja widzę, że mój drech coś tam, który nie tam lewicowi, a ja jem prawicowi, coś tam napisał, aborcję czy coś, to ja go cesna, ale później jak ja go spotykam, to idziemy sobie na piwę. I może zamiast so żrec, zamiast so mijać szerok ze swoim sąsiada, bo on popiera ta drego partia, a weź go rocie na grilla dose. A może ta cotka, co wywiesił baner tego dredziego kandydata, a weź ja łed wiedzę, wepij kawa, pogady o starych Niemcach. My so nie musimy żrec. Jak oni so nie żrą, to zamiast so ciec zdradzony, zamiast ciec, że my tu wama wierzę, że was obandza ta żrec cały czas, a może westa z nich przykład. I tyś, jak je czas dyskusje polityczne, bronimy swojego. A jakie prywatny czas?
to spancmy go w miłej atmosferze. I zamiast co burzec tere, to prosto spróbujmy coś pozytywnego z tego wsiedciego złapać. No to zdrówko. Na końcu jest jedno. Ja by chcę, ale tak abstrahująco od polityki, żeby Rafał Trzaskłewski dobył relację. Wiecie czemu? Bo wtedy ja będę mógł jedno, jak Białka mnie nie chce puścić na piwę, gadać i słuchaj, ty mnie musisz puścić na piwę, bo historia pokazywa, że czasa wylezeni na piwę może bardzo wiele zmienić. Dawaj ta w komentarzach znać, co wałe tej całej sytuacji myślita, co wa na tym finiszu kampanii widzi, tak jak notaci rzeczy, które mogą coś tam jeszcze zmienić w tych sondażach i w końcowym rezultacie. No i przede wszystkim dawaj ta paje w górę, subskrybuj ta i dawaj ta światu dowiedzę, że kasiepści media rozwijają się na YouTube. Dawaj ta znać tyś ty co chce, z jaką was o polityczno nie zgodzą, ta tyś temu sąsiadowi, którego może ta rociec na grilla pokazać mu filmici, żeby tyś subskrybował. No i jeśli chce, to wesprze ta nas na Patronite. Do uzdrzeni. Adam Hebel. W Kasiebie i świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. A, ja wiedzę, na co ty dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i bade bukse. Studio Kasiebie i świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.